Kiisami tikittoorama. Ai, una puiortoq. Kiisami tikittoorama. Assiliitit tatigivissaat. Koldebot Pro Shopiminngaanniit pisiaruara. Wait. Tulliani tikikkumaarpoq immaqa mikrofonertassaa imaat. Ingerlaliivikkama ammapallalerpara unboxing Koldebot. Ammaranikuugaluarpara kisianni imaat. Ima qaqillugu takunikuunnginnakku. Tassa sulillugu ammarakku taava ippassittorusunnagit tamaat tiginnginnik atasumi. Tamaat nusullugu. Imaattoq aamma takulaaginnarpoq. Ka. Makittarissaatigeqartaqarpoq. Luksus. Ajukkunnanga. Ammaasivunga. Nuannersuuvoq. Qaamasuuvoq. Qaamasuuvoq. Killormut itsinniarsarerujoq. Kalassingaarama una peernagilerujoorpara. Tuaviilaarpunga eqaarsaartarfiliartussaagama. Nuannersuuvoq. Kalassinnaq. A few moments later. Kiisami iluatsippara una taava ima nalileqaluara, tassa nalinngikkaluarpara ugguuna ima sukassinnaagaluarlunga. Sammivissaarakkit sumi sukassanerlugu. Misilissavarput. Ja. Assiliitimik massakkut filmiliorpunga. Gorillapod atorlugu. Iluaalassi kisianni oqumaatsilaarneq. Immaqa sungiukkumaarpoq. Kitoorujussuunngussuuvoq immaqa. Una asili. Una niningas, una pullangassi. Kiisami! Yes. Ullut arlaanni immaqa weekendini vloggilerumaarpunga. Ilivara. Vloggilerumaarpunga qanitsumi una stativ atorlugu. Ja. Unboxing naamoq. Takuss. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so damn wasted out of our minds until we're happy. Until we're happy. Whether it's good or it's bad or it's wrong or it's right, yeah, we can quit our day jobs and stay out all night until we're happy. Until we're happy. Until we're